la map S. Aïe. No matter how thin. Terrorists win. Me. Justice will be ours. Mä sun parvi tän ehkenee. On ne. Ah. Tää ei olge, tää on nerk vana, me oleme Skype'ist. We must defeat them. Lähme uuesti niille rel. Okei. Sakke smokei kelena. Yksi on siellä punaisessa. Punaisessa. Mitä on ihmeeks tegi? Tämmöseks see tegi vä? See maha. Lihtsalt passis minu juures selle USB-ga. Ma arvan, et ta tahtis trollit ja ma ei tea ninjat. Okei, lähme nüüd seest. Jah, ei trolli. Lähme rämpi, ma arvan. Nüüd on lähevad sinna. Vees tegi nüüd, ma arvan, et sealt jõudse, siis on nii. Või vaatama. Jäde, jäde, saa veel ikka. Aga vaadake kuhu. Seal on kaks tükk. Ohoi, double kill. Ohoi, jah. Nice. Selle taga on mil? Behind fucking taga on. Võid eesti keeles rääkida, siin on kõik eestlas. Jah, ma tõra, ma on mingi automaatselt, aga siin inglis keeles rääkida. Blendi ära, blendi ära. Paneme enne mäselt. Tõmme nii. Väga hea, väga hea. Napikalt läheb, aga... Jätkame sama sõimus. Lähme väljast. Kui kahtlen, et nad kõik olid põhimõtteliselt rämpil. Just kui nad oleks teadnud, et me tuleme sealt. Aga no vahet pala, lähme väljast. Üks on sinne. Ai. Üks on selle asja peal. Mida vittu on? Pedek. Kus see tuli üldse? Sealt, okei. Selge, lähme sisse, jah. No, pitame nüüd.
Kuidagi me viivitasime väljas ka, ma oleks pidanud kohe sinna sisse minema, aga noh, et ole. Ei, pomm, pomm, puhu, sa lähed pomm! Oi, ma olin hüvä seal. Hea töö, hea töö. Käime vaata praegu. Autosniper on garaasis arvatavasti. Kämpime lihtsalt praegu. Praegu küll ootame neid. Siin katuse peal, kuulen nüüd. Üks tuli secret. Okei. Lähme aasa. Aasa, sisse, sisse, sisse. Või siis ka mitte. Ja lähme, lähme, lähme aasa, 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 nüüd tulge, puhas. Ma vaatan heavenit. Jälgi ma sain aru. Defusib ta, defusib! Jäde. Nice. Hästi läbi hästi. Kus? Ah, üks see vassib siin üle on. Üheks see HP-ga. HP-ga. Ahto. Mida põhki? Ega ta ei teadnudki. Lihtsalt sa üldse ei vaadanud, et sinna poolegi. Sa vaatasid mingit teist nurka. Sa tead, et ta on ainukes enne seal, siis sa oled valmis ka. Tal jäi mingi millisekund, näe. Veeko. Kuidagi hilja ütlesid. Rampis ma näen. Kõrat, tal on low, low, low. Tal low. Ei lasa käest, ei lasa käest. No see töö on vist siit tagant lihtsam siin maa. No eks ta ole, aga noh. Viimalt. No jääd, nii palju ka oleme. Seda küll. Katusel jälle või? Sinise katusel selge. Üks lobin.
see if they chop it. Throwing a flashbang. Yeah. Rämp on meil puhas. Aga seal tundub palju vaenlase olevat, jah? Kus see pomm üldse on? Või? Ah, seljad on ka veel. Lähme see kord väljast, võtame paar smoke ja lähme väljast. Peesse. Let's go! Deco is out. I'm throwing smoke! I'm throwing smoke! Grenade! I'm throwing a flashbang! Smoke! Oi, sorry. I'm not gonna die. Üleval. Kaks väljas, ei kolm väljas. Ära mine. Jah. Mul on ideed osas. Ma ei tea, pakkuge teie. Lähme lihtsalt A rushi või mida? Aga no siis peame kõik koos minema ka. Oota, anarhia veel, oota. Okei, ära oota. Okei, peesse, okei, lähme peesse. Parem. Plantin. Ei sain mu... Lämme rämpi või? Jah. Sitte ei flashi ka sinna peal. Pomm ära mine nii ees. Üks on siin. Nii, kus on? Rämpi all ma nägin. Vau, lihtsalt vau. See tüüp ikka lammutab. Da, ma lähen üles ära. Tea, smoke on kõle kõle. Mul on. Tulen. Ma võtan nüüd. Rämbi peal. Noh, mis nüüd? Lämbi seest jõu. Taan mine, kus ostan sulle. Ei ole vaja. Jooksin sellega. Lähme aastat. Kuus tiirusse. Võtsin üksin tänne. Kaks raundi veel. Teeme ära selle kaks raundi.
tea. No noh, proovin vähemalt. Lähme nüüd kõik koos rämpi. I'm throwing smoke. Yes, it's nice. Grenade out! 1-2-3, jah. See on seal all. Mida? Throwing a flashbang. Asja! Ta on kuradi rämbist vasakul all. Üks on lobis. I'm throwing a grenade. Oh, come on, mis asja. Proovime pumpa ala siis. Aga palun. On kellegi smoke jääb. Ei lähme, siin on sniper. Nee, tegi ju smoke või sinna ei viska. Oi! Head refleksid. Mine pärse lits, noh. Vitu pede. Kus ta oli? Tulge... Äkki warehouse. Kaks tükki väljas. Kaks tükki veel. See pole 1.6 veel. Noh, ma ei tea ju tegelikult väga. Aga see lasib ikka läbi minu arust. Nii vähe. Wooo. Üks on väike haus. Nice. Oi. Ma on pumbaga proom. My team sucked. Good half, good half. 6-8 on the CT. How is this possible? No understand there. I don't miss. Mina lähen rämpi. Ma olen jaa üksin ülejäänud kradima õu. Mina ma olen rämpis. Let's show them who we are. Smoke! Ma siis vaatan sekretid ka. Jardis, selge. Sekret, sekret, sekret. Kolm tükki on sekretis. Nakke. Mis kiired tüübid? Üks oli... Ei vedanud. Teeme sama. Kõik läksid siia. Keegi ei vaatagi väljas, mis teeme. Selge. Ma vaatan rämpi siis. Vaadake teie sigrid. Kõik väljas, seega lähevad sigridesse. Ja sekret just. Üks on kuradi steroba. Oi, kaks tükki sekretis kämbib. Ma veel... Või teeme ära nüüd. Go, go, go!
down smoke. Väljas. Mitä vittu, tere aasi, tere täällä järvi sinne. Pommo on maas vä? Jee, yeah, secretis. Ah. Stai mun? Mä ei tee. Väikki lääk oli. Mul küll on. Bomb has been planted. Nägin küll teda. On seal vasakul arv. Arvasin, et ta on nukkaruumis. Jaa, läheb läbi selles. Mine põtsits! Kaks tükke on õues. Lähevad alla, kolm tükke õues. Eks terro baasis lihtsalt. Kaks tükki oli järdis. Panevad pihku seal järdis. Tundub nii, jah. Tünni juures passimus veel. Ärge rushike, lihtsalt hoidke A-t ja hoidke B-t. Neil on vaja mingi hetk rushida sisse. Üks on veel seal. Üleval. Lähevad aas seal.
Aa, come on. Teete nalja või? Tuli HP, ei. Tal oli päris palju, ma sain nüüd korra talle sisse, 16 HP'd. Ma olen välja vantud. Or are we going sneaky-beaky like? No, sir. That's a negative. That's a no. Negative. That's a negative. Raadios, mingi meil loppis AWP. Raadios nüüd, liigub rembi pool. Okei, nüüd meie rassi. Nüüd me lihtsalt hoiame. Let's have at it, mates. Jälle uue siis. No sealt tahavad läbi. Üks on mindis, mingi 44. Ta läks kõrdi siikriti. Ja üks on as. Low ja üks on AWPL. Tule fucking pede jord! Tule neil muud jõled siin jordist nüüd. Nad saavad lihtsalt läbi ja loogiline, et nad tulevad sealt. Eks on main entrance, sorry. Üks on window, üks on ramp siis. Flashbang. Grenade!
No, et ole, sa ei saa defuse. Oi! Cute kit, oh! Nice! Nice job. Tule aastavõttu. See oli küll lakki. No David! Jah. Anna mulle. Oi, tõmbame nüüd kuus ära. Teeme ära. Grenade! Back up! Throwing flashbang. Kus? Throwing flashbang. Väljas, väljas. In position. Smoke! Oh, it's not a little. I'm not a little, but it's a little. Using the bomb. Nice. Bomb has been defused. That block will in it. Throwing a grenade. Flashbang. I'm ready. Roger that. Roger that. Roger. Lead the way. That's a negative. That's a no. Negative. That's a negative. Negative. Väljas. Maas. Oi seal. Täpselt. Üks on järgi kõrval. Ta on selle taga seal. Kõrde. Move it, son. Throwing smoke. Okay, against the wood case, you know. Ära rakki, ära rakki. Ma ütlesin veel ühest lobi. Kaks, kolm tükki on lobi ja lähevad ära. Selge. Ikka üks lobi.
rampi. Flashbang. Kurra, ta on nüüd redel. Ja mul kuulid otsas ka. Ei näinud, eh? Tavai. Kaks, kolm veel. Selle võimalus võite nii, et kasutage neid krõnasi kõet, kui vasi. Tavaliselt mingi ostavad hullu full seti ära, neid ei kasuta üldse. Laying down smoke. Throwing flashbang. Ahas oli uks avat. Smogitud ka. Throwing a grenade. Rambis on kaks tükki. Kus olete? Rämbis või? Lukkerum, lukkerum! Jäte, üks on veel kuskil. Mõige halb relv. Ei, ta ei ole seal arutas. Rämbi juures. Või ikka väljas või kus? Mist vendis keegi või? Noh, keegi vendis. Noh, lõpuks tuli info ka, et B-s oli meil. Jah, peis blenditaks. Blendivad, üks on nukka ruumis. Ah, kama. Jäädö, jäädö. I'm defusing the bomb. Bomb has been defused. Või mitte midagi. Teeme selle viimase ära. Let's do it. Go, go, go! Decoy. Kromi. Indecision. Väljas ei ole iga täis kedagi. Blendivad juba. Blendib. Kus? Deploying flashbang. Throwing flashbang. Kus sa lõn? Aas vist. Üks on seal boksi, ukse kõrval kohe, ukse kõrval. Ja töö. No nice. Lol, this noob that didn't know he was defusing even. Nice.
offensive cash. Anna mulle. Ei anna. Avaan ise.